fó basa liman ba ita-nia Vise-Primeiru-Ministru, Vossa Exelénsia Ministru da Edukasaun. Basa liman maka'as liután ba ita-nia Baik, di'ak, ita espetadores, no mós ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, hamutuk fali. Loron di'ak, loron di'ak, ba telespetadores no mós Rádiu Televizaun Timor-Leste, hasoru malu fali ho ha'u Maria Fátima. No ha'u Rosa Soares. Iha transmisaun direta, cerimónia de aceitação e posse dos professores de ingresso especial, regime de carreira especial de docentes no município de Dili, hoje, dia 30 de novembro de 2023, em Salão Oca. Ami-nia loron di'ak, seja bem-vindo ba Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór dos Asuntus Sosiais, Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, nia fala. Ami-nia seja bem-vinda ba Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun, Doutora Dulce de Jesus Soares. Ami-nia seja bem-vindo ba Sua Exelénsia Sekretáriu de Estadu Asuntu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, Señór Domingos Lopes Lemos. Ami-nia seja bem-vindo ba Prezidente Komisaun Funsaun Públika. Ami-nia seja bem-vindo ba Komisárias da Komisaun Funsaun Públika. Ami-nia seja bem-vindo ba Prezidente do INFORDEPE, Vises-Diretores Nasionais. Ami-nia seja bem-vindo ba Inspetora Jerál do Ministériu da Edukasaun. Ami-nia seja bem-vindo, Diretores Jerais, Diretores Nasionais do Ministériu da Edukasaun i Komisaun Funsaun Públika. Ami-nia seja bem-vindo ba Reverendu Padres, Madres, no konvidadus hotu. Especialmente todos empresários. Boa tarde e bem-vindo ao Salão de Oca. Ami-nia bem-vindu mós, seja bem-vindu mós ba reprezentante Komisaun F, Parlamentu, Komisaun G, Parlamentu Nasionál. Boa tarde. Antes ita tama ba serimónia solene ba loron ohin nian, tuirmai ami konvida Reverendu Padre Francisco hodi dirije orasaun ba ita hotu. Husu ita hotu atu hamriik. Ba sira ne'ebé katóliku, reza tuir ha'u. Ba sira ne'ebé iha relijiaun seluk, reza tuir ida-idak nian ritu, krensa. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu naran. Aman Maromak laran di'ak, laran boot tebes. Ami agradese Ita-Boot tanba Ita-Boot haraik mai ami rai inuk oan ida-ne'e, furak no nakonu, riku soe oin. no halo ami-nia moris to'o oras ne'e. No haraik ona kapasidade oioin mai ami atu bele luta hodi ukun an nu'udar nasaun ida, no tulun no habelar nafatin ami atu ukun no jere nasaun ida-ne'e tuir lia-loos, justisa, domin no dame nia laran tuir ita-nia hakarak. Oras ne'e, ita atan sira simu ofisialmente knaar hirak-ne'e liuliu Ministériu Edukasaun, haraik bensaun ba sira, haraik husi di'ak nia luan nia matenek, asiste sira ho Ita-Boot nia Espíritu. Knaar ne'ebé tula ba sira-nia kabaas, hodi hatiu ho neon no laran, ho espíritu serbí ba nasaun ida-ne'e, hodi hanorin tau matan, hatudu dalan di'ak, dalan loos ba oan sira, jerasaun foun ne'e, hodi lori nasaun ida-ne'e ba oin. Hadook sira hosi Babel no buat aat hotu, hodi korrupsaun oioin, korrupsaun tempu ka korrupsaun materiál, i korrupsaun morál, atu sira ho Ita-Boot nia Espíritu fiar-na'in nian, sira hala'o servisu ho profisionalizmu, responsabilidade, téknika, hodi bele dezenvolve nasaun ida-ne'e ba oin, konstrui jerasaun foun hodi prepara ba nasaun ba futuru. Ami halo ne'e ho Na'i Jesus Kristu naran, nia be Maromak hamutuk ho ita iha Espíritu Santu. Ita reza Ave Maria ida, Mãe Feto, nu'udar ita-nia inan. Ave Maria, grasa barak iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, no Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, rona ba malu, tanba ema kensal, oras ne'e no oras ne'ebé ami presiza mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Sagrado Coração de Jesus, Sagrado Coração de Maria, São Tomás Moro, rohan. Hodi Padre, Filho no Espíritu Santu. Tuirmai, Inu Nasionál Pátria Pátria no Marcha da Função Pública, hananu husi Grupu Korál Ministériu da Edukasaun, tempu ami entrega. Obrigadu ba grupu korál Ministériu da Edukasaun. Konvida ita hotu hola fatin. Relatóriu ekipa konjuntu Komisaun Funsaun Públika i Ministériu da Edukasaun, reprezenta pela Diretora Nasionál Rekursus Umanus, Ministériu da Edukasaun, konvida Señora Anita Tavares. Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór dos Asuntus Sosiais, Sua Exelénsia, Señora Ministra do Ministério da Educação, Sua Exelénsia, Señór Sekretáriu de Estadu Ensinu Sekundáriu i Tékniku Vokasionál, Sua Exelénsia, Señór Prezidente da Komisaun Funsaun Públika, Reverendísimu Señór Padre Francisco, senhores e senhoras dirigentes do Ministério da Educação e da Comissão Função Pública, equipa conjunta, serviços técnicos, Ministério da Educação e Comissão Função Pública, convidados e caros empresários ne'ebé ha'u respeita. Iha biban ida-ne'e, atu reprezenta ekipa tékniku ne'ebé halo prosesus ba iha implementasaun ba iha ingresu espesiál profesores, ajente administrasaun públika ba iha karreira dosente. Iha servisus verifikasaun preparativus ba iha ingresu espesiál ne'e, ekipa husi Ministériu da Edukasaun no husi Komisaun Funsaun Públika, ne'ebé atu hala'o servisu ida-ne'e, uluk nanain iha enkontru entre Exelénsia Señora Ministra da Edukasaun ho Exelénsia Señór Prezidente da Komisaun Funsaun Públika, iha dia 10 de setembro de 2023, ne'ebé konkorda atu kria ekipa téknika konjunta ida hodi prepara ba iha prosesus verifikasaun ingresu espesiál ida-ne'e, iha ho hamutuk ho dadus ne'ebé ke iha, iha 5900. Tuirmai, iha dia 15 de setembro, Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun no Prezidente Komisaun Funsaun Públika aprova ka hasai despaxu konjunta Ministériu Edukasaun no CFP, ho númeru 12111/2023, ne'ebé orienta kriasaun ekipa téknika konjunta ida hodi halo análize no prepara lista ajente administrasaun públika ne'ebé kumpre rekizitus ba ingresu espesiál iha rejime karreira dosente. Servisu ba dahuluk, ekipa halo verifikasaun ba dadus dosente kontratadus hamutuk 5009. Ekipa tékniku verifika dadus 5009 ne'e, hodi haree sira-nia kumprimentu rekizitus mínimu tuir Dekretu-Lei 31/4, maka iha abilitasaun akadémika mínima tenke diploma bacharelatu. No avaliasaun dezempeñu últimu anu nian ka 2022 nian. Ho valór mínimu tenke bom ka satisfatóriu. Rezultadu husi servisu ekipa konjunta ne'e halo diskusaun bazeia ba kritérius ne'ebé hatuur ona iha lei, no hetan dadus elejiveis hamutuk 4890. Husi dadus inísiu 5009. No mós halo verifikasaun téknika, últimu liu ho enkontrus ne'ebé ekipa téknika ne'e halo, ikus liu mós halo prosesus administrativus ne'ebé sai mós rekizitus ida ba iha prosesu, ba iha pose ida-ne'e. Maka últimu liu horisehik ami halo enkontru ne'ebé ko'alia kona-ba mekanizmu dijitalizasaun ba iha prosesus administrativus ida-ne'e. Ne'ebé orsida ita sei, Señora Ministra sei lansa dokumentu ida-ne'e dijitaliza iha sistema, ne'ebé sei prepara husi ekipa husi Komisaun Funsaun Públika. Husi rezultadu verifikasaun dadus ne'e, maka totál hamutuk 4889, kompostu husi mane 1867, no feto 2222. Kandidatu elejivel hamutuk 4860 husi kada munisípiu, inklui RAEOA no Ataúro. Ne'ebé hetan ona despaxu husi Komisaun Funsaun Públika ho desizaun númeru 5824/2023/CFP, ne'ebé publika iha 15 de novembro de 2023. Komisaun sei enkamiña ba halo publikasaun iha Jornál da Repúblika. Kandidatus elejivel ba ingresu espesiál por munisípiu, orsida ita sei haree iha ekran, ne'ebé husi ekipa tékniku Komisaun Funsaun Públika nian sei aprezenta, maibé hakarak hato'o katak husi munisípiu Dili, hamutuk 823, kompostu husi feto 502, no mane 321. Husi profesór sira-ne'e ita bele haree ninia persentajen husi ensinus, kada ensinu katak kandidatus elejivel hamutuk 4809, ne'e iha 2742, ka 67,6% hanorin iha eskola bázika. 559, ka 13,67%, hanorin iha eskola sekundária jerál, 435, ka 10,64%, hanorin iha pré-eskolár, no ikus liu 353, ka 8,63%, hanorin iha eskola sekundária tékniku vokasionál. Ho baze ba Dekretu-Lei número 31/2023, primeira alterasaun Estatuto da Carreira Docente, kandidatu sira ne'ebé preenxe rekizitus ne'e sei ingresa iha kategoria profisionál grau C, eskalaun 1. Ba profesores ne'ebé, ka kandidatus ne'ebé ho abilitasaun akadémika nivel bacharelatu, ingresa ba iha kategoria grau C, eskalaun 1, ho saláriu baze dolar amerikanu 278. I ba sira ne'ebé abilitasaun akadémika nivel lisensiatura ka mestradu, ingresa iha kategoria grau C, eskalaun 1, ho saláriu baze dolar amerikanu 288. Antes atu taka relatóriu ida-ne'e, ita informa mós katak ekipa téknika konjunta kontinua halo verifikasaun ba dadus 948 ne'ebé seidauk halo publikasaun. I ami hetan ona 52 ne'ebé ke verifikadu, ne'ebé sei elejivel i sei halo ninia despaxu tuirmai. No nune'e ami sei nafatin kontinua buka, tanba profesór sira sei nafatin submete sira-nia avaliasaun dezempeñu no sira-nia abilitasaun, diploma abilitasaun literária. Atu nune'e ami bele halo prosesu hodi finaliza ba iha segunda faze. Ha'u-nia relatóriu badak mak ne'e. Parabéns ba profesores emposadu sira i espera ita-boot sira bele iha karreira ne'ebé di'ak, atu nune'e bele ajuda ita-nia edukasaun iha ita-nia territóriu ne'e ho di'ak. Mak ne'e de'it, muito obrigada, atensaun. Obrigada ba Señora Diretora Nasionál Rekursu Umanu husi Ministériu da Edukasaun, ne'ebé mak ohin relata ona relatóriu ba ita hotu. Tuirmai, leitura da desizaun da Komisaun Funsaun Públika, sei lee husi Señora Gracia Cabral. Desizaun númeru 5824/2023/CFP. Considerando que, nos termos da Lei número 7/2009, de 15 de julho, compete à Comissão da Função Pública realizar os recrutamentos, nomeações e promoções no setor público. Considerando que compete ao Governo regulamentar as normas e procedimentos para a realização de concurso de recrutamento, nos termos do artigo 15 da Lei número 8/2004, de 16 de junho, alterada pela Lei número 5/2009, de 15 de junho, Estatuto da Função Pública. Considerando o Decreto-Lei número 23/2010, de 9 de dezembro, com a versão dada pela Decreto-Lei número 31/2023, de 31 de maio, que aprovou a primeira alteração ao Estatuto da Carreira dos Educadores de Infância e dos Professores de Ensinos Básicos i sekundáriu Estatuto da Carreira Docente. Considerando o que determina o artigo 11 do referido decreto-lei, que dispõe sobre o ingresso especial no regime docente aqueles indivíduos que preenchem as condições legalmente estabelecidas. Considerando a análise realizada pela equipa conjunta do MEE, designada pela Despacho Conjunto MEE/CFP número 12111/2023, de 15 de dezembro, o que identificou o pessoal contratado do MEE que cumpre com os requisitos para ingresso pessoal no regime de carreira docente. Considerando a delegação de competências da CFP ao seu presidente, nos termos do regimento interno da CFP. Assim, a Comissão da Função Pública, no uso das competências previstas, competências próprias previstas na letra A do número 2 do artigo 5º da Lei número 7/2009, de 15 de junho, decide nomear provisoriamente, a contar de 1 de janeiro de 2023, como funcionário público do primeiro escalão da categoria do professor de grau C do Estatuto da Carreira Docente. Publica-se, Dili, 15 de novembro de 2023, Faustino Cardoso, Presidente da Comissão Função Pública. Obrigada. Lançamento de assinatura eletrónica ao termo aceitação e posse pela Excelência Ministra da Educação, Doutora Dulce de Jesus Soares, convida. Husu profesór sira atu hamriik, ho nune'e ita bele hahú ita-nia juramentu. Husu Sua Exelénsia sira atu bele. Husu profesora Flora Belo de Assis i profesór Cipriano Alves Amaral atu hakat. Reprezentante emposados, ami konvida, ne'ebé ohin prepara ona. Konvida Reverendu Padre bele akompaña. Konvida Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, reprezentante Komisaun G Parlamentu Nasionál atu bele hola parte mós. Konvida mós Prezidente FORDEPE. Konvida mós Prezidente Funsaun Públika. Kompromisu de onra. Kompromisu de onra. Eu, Rodrigo Pereira da Conceição Cabral. Eu, Juro por Deus e por minha honra. Juro por Deus e por minha honra. Obedecer à Constituição. Obedecer à Constituição. E ser leal ao Estado e ao governo. E ser leal ao Estado e ao governo. No exercício das minhas funções. No exercício das minhas funções. Como funcionário público. Como funcionário público. Juro obedecer às leis. Juro obedecer às leis. E regulamentos em vigor. E regulamentos em vigor. E desempenhar as funções oficiais. E desempenhar as funções oficiais. Que me são atribuídas. Que me são atribuídas. Com a máxima isenção. Com a máxima isenção. Dedicação. Dedicação. E responsabilidade. E responsabilidade. E ter sempre em devida consideração. E ter sempre em devida consideração. Os interesses do Estado. Os interesses do Estado. O programa do governo. O programa do governo. E os valores da função pública. E os valores da função pública. Sem olhar aos meus próprios interesses. Sem olhar aos meus próprios interesses. Como indivíduo. Como indivíduo. Ou como membro de qualquer grupo. Ou como membro de qualquer grupo. Juro guardar segredo. Juro guardar segredo. Sobre os dados e os documentos. Sobre os dados e os documentos. De que tome conhecimento. De que tome conhecimento. Por virtude das minhas funções. Por virtude das minhas funções. E que devam ser mantidos confidenciais. E que devam ser mantidos confidenciais. Juro trabalhar em defesa do bem público. Juro trabalhar em defesa do bem público. E servir a comunidade e o povo. E servir a comunidade e o povo. Com isenção. Com isenção. Honestidade. Honestidade. Profissionalismo e correção. Profissionalismo e correção. Salvaguardando os superiores interesses da nação. Salvaguardando os superiores interesses da nação. Dia 30 de novembro de 2023. Dia 30 de novembro de 2023. Di'ak, ami konvida ita hotu atu bele tuur. Ita-nia basa-liman maka'as ba ita Aman Sousa. Parabéns ba ita hotu. Tuir kedas, lansamentu de assinatura eletrónika ao termo aceitação e posse pela Excelência Ministra da Educação, doutora Dulce de Jesus Soares, konvida iha palku. Akompaña mós husi Vise-Primeiru-Ministru. Akompaña mós Prezidente da Komisaun Funsaun Públika. Reprezentante Komisaun G, Parlamentu Nasionál. Konvida mós Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál. Reprezentante profesores, ami konvida Profesora Flora Belo de Assis, no Profesór Cipriano Alves Amaral, atu hakat mai oin. Di'ak, ida-ne'e maka Sistema Funsaun Públika kria ona, ho naran SIGAP ne'e, iha ohin loron ida-ne'e, ita fó ba Sua Exelénsia Ministra Edukasaun atu halo lansamentu, hodi nune'e funsionáriu sira bele asesu ida-idak, hodi haree ba tempu de pose, ida ne'ebé mak asina ho, ne'ebé ba futuru, ita sei la uza tan manuál, ita sei uza eletrónika. Ne'e ho tempu, fó ba señór Ministra, bele klik iha lansar para bele loke ona hodi ba iha asesu. Ida, ida ho balu, rua, tolu. Basa liman maka'as, maka'as. Dala ida tan, ita-nia parabéns ba profesór sira ne'ebé ohin loron lansa ona asinatura eletrónika ba termu aseitasaun de pose nian. Ita-nia basa liman maka'as, obrigadu. Ida-ne'e ba oin profesór sira sei uza eletrónika hotu. Atu nune'e ita-boot sira bele kontrola ita-boot sira-nia dadus tomak iha SIGAP ne'ebé maka prepara eletrónika ona husi Komisaun Funsaun Públika. Atu nune'e ita-boot sira bele hatene direta. Tuir ne'e, nune'e mós bele loke. Husi ita-boot sira-nia telefone. Atu cek ita-boot sira-nia dadus. Cek ita-boot sira-nia saláriu. Ida-ne'e ita bolu sistema online. Fasil tebes ita hotu atu asesu. Ida-ne'e memang sudah di'ak tebes ba ita-nia profesór sira. Ita basa liman maka'as, ita ba Komisaun Funsaun Públika nia servisu. Oke. Ohin pose simu kedas eletrónika. Tanba ida-ne'e ita-nia sistema internet, dala ruma la'o lori uitoan, dala ruma la'o hanesan ida di'ak leno uitoan. Jadi ita-nia pasiénsia, ita akompaña nafatin, ita hein to'o nia rezultadu ikus sai iha monitor. Profesór sira bá hanorin ke hotu, fila mai uma bele ai ho cek lai ha'u-nia dadus iha sistema. La presiza hakat ba Funsaun Públika. Ita-boot sira bele haree iha telefone. Ita-boot sira hatene ona saida mak ita ha'u-nia dadus. Ya, loos, loos. Ne'ebé ita-boot sira la sa'e táksi ona, la tula tan motór ona, atu bá to'o iha Komisaun Funsaun Públika. Ita-boot sira bele direta cek ita-boot sira-nia telefone, bele hetan ona ita-boot sira-nia dadus. Ya. Ita tama ona ba era modernizasaun, ne'ebé buat hotu modernu ona. Jadi, ida-ne'e mós meius ne'ebé di'ak tebes, fasil ba ita atu bele halo ita-nia servisu iha ne'ebé. Iha ne'ebé. Ita-boot sira-nia dokumentus ne'ebé mak hatama, por ezemplu, sertifikadu, diploma ruma ne'ebé mak hatama, mós iha SIGAP ne'ebé mak ita-boot sira sei uza, iha ita-boot sira-nia telefone. Ita hein no akompaña nafatin iha layar monitor oin. Di'ak, ohin Sua Exelénsia tika ne'e butaun ne'ebá, entaun nia mostra ona ho ekran hanesan ne'e. Deskulpa, tanba ohin ita-nia liña internet maka falla uitoan, ohin la mosu, maibé ekipa téknika halo hotu ona. Nia mosu ho ekran hanesan ne'e. Hodi nune'e ha'u sei fó fali ba MC. Ita sura hamutuk. Ami konvida fila fali reprezentante profesores na'in-rua. Parabéns ba ita-boot na'in-rua, tanba direta rejistu kedas. Sin. Ida uluk moras. Sira seluk, sira bele husu ba sira na'in-rua. Profesora Flora, bele tau kedas password ne'ebá, i akompaña husi profesór Cipriano. Profesora Flávia Flora Belo, ho profesór Cipriano, reprezenta ita-boot sira hotu atu bele rejistu iha sistema. Ho nune'e orsida karik. Oke, di'ak, karena instrusaun sira, ami sira hamutuk fila fali. Ida. Rua. Tolu. Ida. Parabéns, profesór sira. Sira vista agora, mosu iha ekran, parabéns, interese espesiál foin liberadu ba asesu públiku. Entaun, sistema ida-ne'e ba asesu públiku kedas. Funsionáriu ida ne'ebé de'it, basta ke liña internet ne'e la'o, ita bele asesu ita-nia dadus. Tuir fali mai, ami husu ba profesór na'in-rua atu bele asesu kedas ba iha sistema SIGAP-PNRT, hodi hatene termu de pose eletrónika ne'ebé maka ohin ita hatene ona, asina direta eletronikamente husi Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun. Entaun, husu ba profesora bele klik iha, klik atu loke pájina inísiu husi SIGAP-PNRT. Ya. Ya, tahu ini. Ya, ya. Ya. Mosu iha ekran sira-ne'e. Bainhira klik ona, mosu iha ekran sira-ne'e. Ita tau ID SIGAP, husu ba profesora bele. Sua Exelénsia sira, ID ida-ne'e maka ID funsionáriu públiku nian. Entaun, atu asesu ba ne'ebá, hanesan funsionáriu públiku, tenke ser ID. Oke, senhas. Klik ba senhas. Senhas ne'e, password ne'e, oferese husi Komisaun da Funsaun Públika, tanba hatene katak password segredu, bainhira asesu ona, pesoál tenke halo alterasoens ba password. Oke, se preenxe ona, ba iha, klik iha entrar. Sin, Sua Exelénsia. Agora, ohin, ID ho senha sira tau ona, iha ekran ne'e sei mosu, hanesan ne'e. Oke, ha'u husu ba, se bele, roga ba ita. Ba iha inísiu ne'e. Ne'e, klika aqui para assinar o termo de posse digital. Ba iha assinar termo de aceitação de posse. Klika ne'e. Klika iha PDF ne'e. Kraik, kraik. Sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. PDF. Não, não, não. Azúl, é, klika ne'e. Ita hein uitoan, husik termu de aceitação, ne'ebé ho eletrónika sei mosu. Tanba ita-nia rede mak sei la'o lentu, entaun nia prosesu sei ne'e. Ita hotu basa liman maka'as liután ba ita-nia sistema ne'ebé fala Komisaun Funsaun Públika. Sin. Sistema modernu ona. Ida-ne'e maka termu aseitasaun ohin señora ministra lansa ona ho eletrónika. Bele rona mai, ne'e? Ita hodi haree. Iha termu de aseitasaun ne'e, termu de pose ne'e, asina direta husi Sua Exelénsia señora ministra, i no mós iha kódigu naran QR code. Ida-ne'e mak sistema eletrónika ne'ebé mak prepara husi Komisaun Funsaun Públika atu ba funsionáriu hotu-hotu bele hola parte cek sira-nia dadus maske la ba Funsaun Públika. Iha ne'ebé de'it ita-boot sira bele cek ita-boot sira-nia identidade iha Komisaun Funsaun Públika ninia website ou sistema ne'ebé mak prepara. Ya, espesiál ba iha loron ida ohin nian. Entrega simbolicamente os documentos aos 10 empossados. Ami konvida Profesór Francisco da Costa Xavier, ensinu pré-eskolár husi Canossa, ami konvida. Profesora Flora Belo de Assis, husi ensinu pré-eskolár Assis, ami konvida. Ami konvida Profesora Celina Maria da Costa, ensinu báziku filiál Hans Klein, Barekite. Profesór Adolfo de Jesus, husi ensinu báziku filiál Darlau, ami konvida. Profesora Brígida Faustina Soares Guterres Coelho, ensinu báziku sentrál Farol, ami konvida. Profesór Cipriano Alves Amaral, ensinu báziku sentrál Esperança da Pátria, ami konvida. Profesór José Agostinho de Oliveira Naitove, ensinu sekundáriu jerál 10 de Abril, ami konvida. Profesora Angela de Fátima Fernandes, ensinu sekundáriu jerál Sagrada Coração de Jesus Becora, ami konvida. Profesora Joana Pereira de Carvalho. Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál Becora, ami konvida. Profesór Amorim Ferreira, Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál Becora, ami konvida. Termu entrega, sei entrega direta husi Sua Exelénsia Sekretáriu do Estadu, Asuntus Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Ministériu da Edukasaun. Ami konvida Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru atu entrega termu de aseitasaun. Ami konvida. Ami konvida Exelénsia Ministra da Edukasaun, Doutora Dulce Jesus Soares, atu bele entrega mós. Ami konvida Prezidente da Komisaun Funsaun Públika. Ami konvida mós Komisaun SIGE, Parlamentu Nasionál. Ita hotu ne'e basa liman, ida-ne'e mak ita-nia termu aseitasaun ne'ebé mak entrega ba profesór na'in 10, reprezenta ita-boot sira hotu ne'ebé maka ohin loron simu pose. Loos. Ida-ne'e, parabéns ba profesór sira hotu ne'ebé mak ohin simu ona pose espesiál ba iha loron ida-ne'e. I parabéns mós ba Ministériu Edukasaun ninia esforsu, no Komisaun Funsaun Públika ninia esforsu, maka ohin loron ita realiza tomada de pose ba ita-nia profesór sira ne'ebé mak tama iha ingresu espesiál ba ita-boot sira. Dala ida tan parabéns ba Ministériu Edukasaun no Komisaun Funsaun Públika. Konta mós kontribuisaun husi profesór sira, liuliu ita-boot sira-nia tempu, ohin bele divulga ona ita-nia maluk timoroan uluk ida, susesu ba iha karreira profisionál ida-ne'e. Ami konvida mós Komisáriu Funsaun Públika, Señór José Tello, atu bele hola parte mós entrega termu de aseitasaun. Basa liman maka'as ba Señór Komisáriu, Komisáriu Funsaun Públika. Ohin ita-boot sira simu ona termu aseitasaun ne'ebé mak ohin ita-boot sira rasik haree ona, entrega simbolikamente ba profesores. Ita-boot sira hotu. Fasina ita-boot sira. Atividade ne'ebé mak ohin loron ita realiza, esforsu no servisu maka'as husi Ministériu Edukasaun no Komisária Funsaun Públika, señór José Tello, no Komisaun Funsaun Públika, ninia esforsu tomak ohin loron ita realiza tomada de pose ba ita-boot sira, hakarak risu espesiál. Iya. Konvida ita-boot sira tuur fila fali. Entaun, ho hasoru, ita fó basa liman maka'as ba ita hotu, espesialmente ba iha profesór sira, ita fó basa liman ba mane ida-ne'e. Tuirmai, diskursu da Exelénsia Prezidente da Komisaun Funsaun Públika, señór Agostinho Letêncio, ami konvida. Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór i Ministru Koordenadór dos Asuntus Sosiais, Sua Exelénsia, Señora Ministra da Edukasaun, respeitu ba distintus deputadus, Sua Exelénsia, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu, Reverendu Amu, Prezidente UNFORDEP, Diretores Jerais sira hotu, ba kolega Komisáriu José, ne'ebé maka ajuda mós ita-boot sira-nia prosesu ida-ne'e. Señores, señoras sira, profesores, emprezáriu, komunidade de onra sira hotu, ne'ebé marka prezensa iha ne'e, boa tarde. Uluk nanain, hodi komisaun nia naran, hakarak rekoñese uluk servisu lubuk ida ne'ebé maka ita-nia prezidente, doutór Faustino, nu'udar prezidente ba mandatu terseiru, hamutuk mós ho señór profesór José, wainhira sei hanesan asesór iha edukasaun. Sira-nia servisu maka ohin ita bele marka prezensa iha ne'e, i ita bele hahú ona prosesu dijitalizasaun ba iha funsaun públika. Ne'ebé hodi funsaun públika naran, hakarak rekoñese ba servisu tomak i ho mós ekipa tékniku sira. Nune'e serimónia ne'ebé ohin hala'o nu'udar konkretizasaun ba servisu hamutuk entre Ministru Edukasaun no Komisaun Funsaun Públika, no konstitui jestaun karreira dosente no iha aperfeisoamentu funsaun públika nian iha ámbitu edukasaun nian. Hafoin tinan barak iha situasaun inserteza nia laran ba kontratu sira, Ohin profesór sira ho totál hamutuk 4089 hetan oportunidade atu ingresa iha karreira nu'udar dosente, tuir rekizitu legál sira, hanesan kualifikasaun akadémika no rekizitu sira seluk, tan tuir estatutu karreira dosente nian. Iha períodu tinan rua oin mai, dosente hirak-ne'e simu formasaun kontínua, no sei hetan avaliasaun hodi ingresa definitivamente ba karreira hanesan dosente. Importante ba ita-boot sira hatene katak ita presiza tan tinan rua atu bele ingresa ba definitiva. Kuandu iha rejime jerál, sira hetan mós tinan ida, ne'ebé mak sira-nia saláriu la'ós 100%. Parabéns ba ita-boot sira, tanba em termos de saláriu, karik 100% ona mós lae. Maibé presiza tan tinan rua. Saida mak ohin ita-boot sira lee, ita-boot sira kompromete, ne'e muda liafuan no devér ida ne'ebé ita-boot sira kaer metin durante tinan rua nia laran. Ingresu espesiál nu'udar rezultadu dahuluk husi servisu hamutuk entre Ministériu Edukasaun no Komisaun Funsaun Públika. Ekipa téknika konjunta ida mak verifika kondisaun sira ba ingresu espesiál. No ohin pela primeira vez, ita utiliza sistema eletróniku hodi fó pose ba profesór foun sira iha grau C. Aliña ho programa nonu Governu Konstitusionál, Komisaun Funsaun Públika avansa ho implementasaun ba governasaun eletrónika. La iha nesesidade atu halo impresaun ba milhares de dokumentus, kuandu ba termu de pose no asinatura ema ida nian, se karik ohin ita asina ida por ida, halo tene toka la boot metro fila. Bazeia ba sistema ne'ebé dezenvolve husi Komisaun Funsaun Públika, dosente sira asina dijitalmente termu de pose husi sira-nia telemóvel, i husi komputadór rasik, se iha komputadór ou eskola, i iha Diresaun Munisipál Edukasaun nian. Sistema sei jera ho forma automátika termu de pose, ho autentisidade bele haree liuhusi konsulta online ba baze de dadus Funsaun Públika nian. Funsaun Públika sei kontinua mellora sistema sira, atu nune'e Sua Exelénsia, señór Ministru sira, membru governu sira mós bele kontrola funsionáriu sira liuhusi sistema dijitalizasaun. Sistema ida-ne'e utiliza tiha ona hodi emite deklarasaun sira ba remunerasaun, no deklarasaun kona-ba livre husi prosesu disiplinár, ne'ebé utiliza ona husi milhares de funsionárius. Komisaun Funsaun Públika servisu hodi haluha liután automatizasaun ba área sira seluk iha jestaun rekursus umanus nian. Hanesan avaliasaun dezempeñu no kontratu traballu no konfiabilidade rejistu ba dadus sira. Profesores, nune'e mós funsionáriu públiku iha asesu online, ho nia dadus ne'ebé rejista iha sistema baze de dadus Funsaun Públika, liuhusi asesu sistema SIGAP Net, no husi ne'ebé bele verifika korresaun no solisita atu halo ajustamentu ruma ba nia dadus. To'o ohin loron, mais de 19.000 funsionáriu públiku hetan asesu ona ba sira-nia dadus online. Ita sei hetan hela tan 20.000 resin, tapi ita 39.000 funsionáriu públiku ne'ebé rejistadu, tanba ne'e ita sei kontinua mellora sistema ida-ne'e. Baze de dadus ida ne'ebé konfiavel, iha ne'ebé dadus sira mak insere ba konfiavel tebes. Enkuantu ba korresaun iha baze de dadus Funsaun Públika nian, depende ba verifikasaun kada funsionáriu nian, no esforsu husi diresaun ou Departamentu Rekursus Umanus iha ministériu ida nian. Iha parte ida-ne'e ami hakarak hato'o mós ba rekursus umanus sira atu ativamente bele insere dadus ou atualiza dadus funsionáriu sira iha kada ministériu. Atu nune'e labele akontese katak iha funsionáriu balu dala ruma la ativu ona, i infelizmente iha funsionáriu balu mós iha ruma bolu ona, dala ruma la konsege atualiza, ita sei kontinua utiliza hela no akontese katak iha funsionáriu balu sei kontinua simu saláriu, se wainhira ita la atualiza sira-nia dadus. Ohin ita selebra primeira vez konkista husi parseria servisu entre Ministériu Edukasaun no Komisaun Funsaun Públika. Sei iha buat barak tan mak atu hala'o, atu garante implementasaun totál ba alterasaun ne'ebé aprova no halo aperfeisoamentu ba rejime karreira dosente. Ekipa konjunta sei kontinua tan ho analiza ba hirak ne'ebé seidauk preenxe rekizitus ba ingresu espesiál iha karreira dosente nian. Nune'e mós implementa kondisaun sira mak define iha lei ba hirak ne'ebé la preenxe rekizitu. Ita sei asegura mós rejistu ne'ebé adekuadu, no promove aplikasaun ba rejime remuneratóriu foun ba unidades diretores eskolares, adjuntus diretores, xefes de gabinete tékniku, no koordenadór eskola afiliadu. Komisaun Funsaun Públika sei halo hamutuk ho Ministériu Edukasaun, servisu hamutuk ne'ebé halo ona hodi apoiu Ministériu Saúde, ita-nia esperiénsia ho Ministériu Edukasaun, sei kontinua ho Ministériu Saúde, no rekursus tékniku informátiku no apoiu espesializadu sira, hodi asegura progresaun eskalaun sira-nian. Ita sei presta mós apoiu iha prosesu rejistu ba kolokasaun dosente sira iha kuadru pesoál iha kada estabelesimentu edukasaun no ensinu. Atu implementa bolsa ba kandidatu sira iha konkursu ba rekrutamentu no prosesamentu rápidu no efetivu ba pedidu aprovizionamentu ba profesór hirak ne'ebé atinje idade relevante. Ho hirak-ne'e, ita espera atu adota baze sira, organiza karreira dosente atu iha futuru, atu organizasaun regulamentár ba konkursu ingresu no promosaun iha karreira dosente, atu nune'e dosente sira la dependente tan ba kontratu sira ne'ebé la eziste ba profesór liuliu profesór voluntáriu. Ita-nia vizaun mak oinsá atu iha karreira dosente ita bele organiza, ne'ebé kria kondisaun atu nune'e profesór sira bele halo didi'ak funsaun ba edukasaun jerasaun futuru nian. Kuandu ne'e, mak Komisaun Funsaun Públika servisu hamutuk no kolabora nafatin ho Ministériu Edukasaun atu bele hala'o servisu sira-ne'e ho susesu. Ikus liu hodi Komisaun Funsaun Públika nia naran agradese ba entidade hotu-hotu, liuliu ba Ministériu Edukasaun, ne'ebé mak servisu hamutuk di'ak tebes hodi implementa programa dijitalizasaun ida-ne'e. Ikus liu ita iha komemorasaun 28 de novembru, tinan 48 ba tinan independénsia nian, no ohin mós koinsidente ho ita-boot sira-nia tomada de posse. Ita mai ho tema ba komemorasaun ne'ebé mak dehan katak selebra istória i konstrui futuru. Hamutuk ho ita-nia erói sira, selebra tiha ona istória, profesór sira, ita-boot sira tempu, ho ita-boot sira, mak ita bele konstrui futuru ne'ebé mak kualidade. Depende ba Timor nia konstrusaun nia kualidade, depende liu ba profesór sira. Parabéns ba ita-boot sira, simu dezafiu ida-ne'e, atu bele dezenvolve ita-nia rai, i ohin dezenvolve ita-nia rekursus umanus ba ita-nia oan sira iha futuru. Obrigadu barak. Obrigadu, Exelénsia Señór Agostinho Reis, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, profesores ba futuru nasaun nian. Liuliu ita-nia basa-liman maka'as ba ita hotu. Tuirmai, diskursu husi Sua Exelénsia, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál i Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál do Ministério da Educação, ami konvida. Obrigadu barak ba MC. Uluk nanain ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Sosiais, Señór Enjeñeiru Assanami, Exelénsia Señora Ministra da Edukasaun, Doutora Lúcia, Exelénsia Señór Distintu Deputadu Komisaun G, Señór Firmino Taiti, Señór Prezidente Funsaun Públika, Reverendu Amu Francisco, Komisáriu Funsaun Públika, Señór José Telo, i Prezidente INFORDEPE, Diretores Jerais Nasionais, konvidadu sira hotu, profesór sira, família sira karik balu mai akompaña ne'e, média sira, transmisaun direta, karik balu hatene iha momentu ida-ne'e. Boa tarde, Betão. Oportunidade di'ak, marka istória ida iha nonu governu konstitusionál. Ohin, ita lansamentu Funsaun Públika nian, no mós tomada de posse ba profesór sira, ema durante tinan barak ita-boot sira hein. Imi hein tempu ne'e laluk tebes, ohin ita realiza urjentemente iha sala Maroka. Terus ita preparasaun ne'e tenke di'ak uitoan, prepara di'ak. Ita-nia Primeiru-Ministru mós hakarak marka prezensa, maibé tanba de'it situasaun sira, urjente, desizaun ita foti, ohin ita tomada posse. Parabéns ba imi. Simu ona knaar ida-ne'e, hala'o servisu di'ak ba nu'udar funsionáriu públiku, fatin ne'ebé mak ita-boot sira bá, iha Timor laran tomak, simu knaar ida-ne'e. Primeiru-Ministru sei hanesan nia mai vizita iha Ministériu Edukasaun, iha Primeiru-Ministru la hela mak ne'e, Ministériu da Edukasaun mós fatin atu buka servisu, maibé ne'e vokasaun ida. Ne'ebé, hala'o di'ak ita-boot servisu. Ohin juramentu an, perante de ema hotu-hotu nia oin, signifika katak ita-boot sira hakru'uk duni ba lei ne'ebé mak ohin ita-boot sira promete iha tomada de posse ida-ne'e. Espera katak hotu-hotu sira la'o di'ak, tuir ita hotu nia karak, atu nune'e ita bele lori kualidade di'ak ba ita-nia edukasaun iha Timor-Leste, liuliu ita-nia estudante sira iha ensinu báziku, sekundáriu no mós pré-eskolár. Tanba ida-ne'e, labele hanesan esperiénsia ne'ebé mak iha, sai ona funsionáriu permanente, bolu fali kontratu mai, fó servisu ba sira. Ida permanente ne'e, xefe patraun, ne'e problema ba. Ne'e, funsaun públika, iha nia diskursu, ko'alia barak ona, esklarese barak ona, katak ida-ne'e ita sei haree. Akontese ida-ne'e, kala, ona ita labele halimar ho lei, lei mak sei kondena ita iha momentu ida. Ne'ebé obrigadu barak, parabéns ba ita-boot sira hotu, ba ita-boot sira família karik, kumprimentus ba Estadu. Obrigadu barak. Obrigada barak, obrigada tanba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Ita hotu nia basa liman maka'as liután ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Loos. Tomada de posse ohin la'ós sai hanesan priviléjiu ba ita-boot sira. Maibé sai hanesan todan ida ba ita-boot sira. Knaar ne'ebé mak ita-boot sira simu, liuhusi promesa ne'ebé mak ohin ita-boot sira promesa ona iha padre nia oin, no Vise-Primeiru-Ministru, no Sua Exelénsia Ministru sira, Sekretáriu Estadu nia oin, no ba ita hotu ne'ebé mak iha ne'e, ita-boot sira tenke toma responsabilidade. Timor nia futuru iha ita-boot sira-nia liman. Liuhusi ita-boot sira-nia dedika ita-boot sira-nia an iha pilares haat ne'ebé mak ita-boot sira iha atu bele fó ba ita-nia oan sira iha ensinu pré-eskolár to'o iha ensinu sekundáriu no ensinu tékniku vokasionál. Ida-ne'e ita-boot sira kontente, maibé knaar ne'ebé ita-boot sira hala'o sei todan. Tanba nasaun ne'e atu hakat ba oin iha ita-boot sira-nia liman. Entrega tomak ba ita-boot sira. Tanba ida-ne'e ita-boot sira simu knaar ida-ne'e hodi simu ho responsabilidade. Di'ak, tuirmai, diskursu husi Sua Exelénsia Ministra da Educação, Doutora Dulce de Jesus Soares, ami konvida. Ita basa liman ba Sua Exelénsia Ministra da Educação. Obrigada ba MC. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Señór Deputadu husi Komisaun E, Señór Sekretáriu Estadu Asuntu Ensinu Sekundáriu Jerál Tékniku Vokasionál, Señór Prezidente Komisaun Funsaun Públika, diretores, dirijentes Ministériu Edukasaun, ne'ebé marka prezensa, Prezidente INFORDEB Offices, diretores jerais hotu, diretores nasionais, Inspesaun Jerál i keridus konvidadus sira hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e, i ba entrevistadu sira hotu. Boa tarde. Uluk nanain hakarak agradese ba Jesus Divina Mizerikórdia, ba Nossa Senhora de Fátima, no mós ba eróis, eroína sira ne'ebé maka foin daudaun loron rua lima ita selebra ita-nia 48 anos ba ita-nia fundasaun, ba sira-nia, ita fó onra no omenajen ba sira ne'ebé sira fó biban mai ita, sira sakrifika sira-nia an hodi ita bele hetan ukun rasik an ida-ne'e. Ba sira ita hakru'uk. Ida-ne'e ha'u hakarak dehan katak uluk nanain ha'u hakarak agradese ba ha'u-nia asesór ne'ebé maka agora komisáriu, ha'u hatutan de'it liafuan husi komisaun, Prezidente Komisaun Funsaun Públika katak ha'u hetan korajen atu bele hala'o servisu ida-ne'e iha ha'u-nia Sekretáriu Estadu nia 120 dias, tanba hetan korajen ida-ne'e husi señór asesór, señór komisáriu José Teles, por favór, bele hodi. I señora diretora rekursus, señora Ana, iha lideransa señora diretora jerál nian rua, diretór, dirijente Ministériu Edukasaun, Prezidente INFORDEB Offices, diretór jerál, por favór, bele hodi. Ita-boot sira bele hodi, tanba ema barak la koñese ita-boot sira. Exelénsia, Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, dirijente Ministériu Edukasaun iha ne'ebá. Servisu ne'e, hanesan ohin, diretora, favór ba tuur fila fali, diretora nasionál rekursus umanus hatete tiha ona katak hahú husi fulan Setembru, entaun lori tempu, Setembru, Outubru, Novembru, domin loron ita bele halo tomada de posse ne'e, servisu ida la sura loron, la sura kalan para identifika 4000 e tal profesores nomeadus. Ida-ne'e servisu ida ki'ikoan hamutuk ho, deskulpa, ha'u haluha tiha karik mensiona ekipa husi Komisaun Funsaun Públika, ne'ebé mak langsung hodi ita-boot sira, tanba ho ita-boot sira hotu maka servisu ne'e bele la'o. Ba ita-boot sira ha'u hakru'uk. Hanesan Ministériu Edukasaun, sira ko'alia kona-ba, hatete ba entrevistadu sira katak hanesan profesór, iha kuatru kompeténsias ne'ebé mak ita-boot sira presiza kumpre. Primeiru, domíniu iha lian ofisiais, língua portugeza i Tetun, iha koñesimentu tékniku sientífiku iha área respetiva, no grau de ensinu, tenke iha domíniu de téknika pedagójika i étika profisionál. Ohin loron ita-boot sira simu tomada de posse, hala'o ida-ne'e ba ita-boot sira bele goza, ita-boot sira-nia rejime karreira la'ós duni, ita-boot sira direitu tomak, tanba ita-boot sira sakrifika an tiha ona tinan naruk, ne'e duni ita-boot sira direitu, ami koko halo buat ne'ebé ami bele, buat ida ke la fali, folin la iha, i simples tebes. Ne'ebé, ne'e servisu ida ke la fali buat ida. Tanba ne'e, ita-boot sira direitu tomak, i atu hatete dehan katak ingresu espesiál ne'e la'ós buat foun ida. Iha lei, iha dekretu-lei, iha tinan 12 tiha ona. Ingresu espesiál la'ós buat foun, la'ós buat foun ida, iha tinan 13 tiha ona, nonu governu konstitusionál koko tau nia responsabilidade, ho nia fiar tomak atu bele atribui duni ingresu espesiál ne'e ba ita-boot sira, tanba ita-boot sira direitu, ita-boot sira-nia direitu, ita-boot sira-nia direitu. Mak ne'e de'it, parabéns i obrigada wa'in. Obrigada ba Exelénsia Ministra da Edukasaun, ne'ebé hato'o ona mensajen furak ba ita hotu. Tuir kedas, diskursu husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór dos Asuntus Sosiais i Ministru do Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitária, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino. Ami konvida. Obrigadu. Primeiru, ita agradese ba Maromak, tanba nia grasa, nia rahun-di'ak, ita hotu bele hasoru malu. ho isin-di'ak, ho kontente. Ha'u-nia hakru'uk, ha'u-nia respeitu, Reverendu Amu, ba Ministra Edukasaun, ba Sekretáriu Estadu, deputadu, no Prezidente Funsaun Públiku, Komisáriu Zetelo, diretór jerais, diretór nasionais, konvidadus onradus sira hotu. I liuliu ha'u-nia parabéns, onra tebes ba mestre, profesora, profesór, profesora sira hotu ne'ebé ke ohin hetan pose. Parabéns ba profesór, profesora sira hotu. Maske ohin foin tama ba agora sei karreira jerál, maibé depois tinan rua hanesan ne'e sei tama ba espesiál. Ha'u iha lideransa nu'udar prezidente ba Aliansa Maioria Parlamentár iha momentu ne'ebá, maka ami kria rejime espesiál ida-ne'e ba mestre sira ou ba médiku sira. Loron rua liubá, ita halo selebra ba ita-nia loron proklamasaun. Ohin, ami hotu fó tempu ne'ebé ke espesiál hamriik iha ne'e, tanba profesór, profesora sira, imi maka erói kontinuasaun ba ita-nia rain. Imi espesiál tebes. Imi ema ne'ebé ke importante, importante liu hotu. Ema hotu-hotu ne'ebé maka iha nasaun ida-ne'e. Imi mak bee-matan ba domin. Se imi fó domin, maka ita-nia sosiedade ne'e domin. Imi mak bee-matan ba integridade. Nasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Valores repúblika. Valores repúblika. Husi imi maka bele restaura. La'ós ita moris nafatin iha tradisaun. La'ós ita moris nafatin iha monarkia. La'ós ita moris nafatin iha espíritu sira ne'ebé mak kontráriu ho vizaun Estadu republikanu ou demokrátiku. Sé maka autór prinsipál, sé mak movimentadór, penggerak utama, mestre sira, profesora sira, profesór sira. Tanba ne'e, rejime espesiál ka lae, mas bainhira ó sai mestre, sai profesór, ó espesiál. Espesiál ba ita-nia rai. Espesiál para luta kontínua atu realiza sosiedade demokrátika, sosiedade modernu. Ita ohin tama WTO, la kleur tan, kuaze ke 90%. Organizasaun Komérsiu Mundiál. Ita tama la kleur tan ba ASEAN. Ita pioneiru i ita mantein nafatin iha G7 Plus, CPLP, iha fórum oioin ne'ebé ke ita bá. Ne'e hotu presiza formadór, treinadór ne'ebé ke di'ak para ita tama kampu batalla. Tama kampu batalla ne'e, ne'e depende formadór sira, depende treinadór sira. I mestre ou profesora maka sei hodi ita-nia oan sira para atu bele kompete. Ou ita bele sai autór, ou bele sai ema ne'ebé ke importante, ema ne'ebé ke bele kompete iha mundu globál, iha ASEAN, iha mundu globál ekonomia, polítika, depende labarik ida ne'ebé ke imi forma. Labarik ida ne'ebé ke balu lakohi estuda, oinsá mak imi motiva para nia estuda. Labarik ida ne'ebé maka la tama eskola, tanba karik hamlaha, tanba karik ida nia presiza apoiu inan-aman, oinsá mak imi to'o. Oinsá maka labarik ida ne'ebé ke kesi kabun, karik hahán la iha, maka nia mai dukur hela iha kotuk. Ba hasee nia, la'ós de'it hirus nia, maibé ba hasee nia, hakuak nia, i fó hatene karik nia hamlaha. Ida-ne'e profesór ida, ou mestre ida, profesora ida, ninia funsaun. La'ós ona tempu uluk ne'ebé ke ó kaer ai ida para baku. Agora tempu para ó hamutuk ho nia, ó ko'alia ho nia, ó halo nia hanesan ó-nia oan ida. Ó-nia oan la'ós de'it biolojis ne'ebé ke ó hahoris. Maibé ó-nia oan vokasaun ne'ebé ke ó iha, sai mestre, sai profesora, sai profesór, ne'e ó-nia oan ida. Tanba ó mak hahoris para nia bele sai ema ida. Ó mak forma para nia sai ema ida. Ema di'ak ida. Mai husi ita-boot sira, mestre. Iha palku leten, iha fatin barak, líder sira deklara. Ita atu sees lalais husi kiak. Ita atu hakarak avansa lalais. Ita atu moderniza lalais. Ohin ita komesa dijitaliza. Buat barak ne'ebé ke ita sei halo. Maibé buat sira-ne'e hotu, ninia fukun, ninia núkleu maka mestre, ninia núkleu maka profesór, nia maka tenke sai autór, nia maka tenke sai motivadór, nia maka tenke sai movimentadór para depois bele mudansa iha rai. Mudansa iha rai ne'e la mai de'it tanba líder ne'ebé ke di'ak. La mai de'it tanba polítiku ne'ebé ke di'ak. La mai de'it tanba programa ne'ebé ke di'ak. Mudansa iha rai ne'e husi ki'ikoan ida-idak ne'ebé ke imi fó domin, imi eduka, imi hanorin, imi fó nia responsabilidade. Edukasaun ida ne'ebé ke livre, edukasaun ne'ebé ke refleta ba ukun rasik an. Ne'e filozofia ida. Ukun rasik an la'ós de'it tiha fuan. Ne'ebé maka ema temi dehan tanba ita atu hamriik rasik ne'e mak bolu ukun rasik an. Ukun ne'e estrutura formál ida, rasik an ne'e mai de'it. Iha edukasaun, forma ema para nia sai independente, forma ema para nia sai ema, nia la'ós mákina, maibé nia hanoin, nia karakter, nia formasaun. Ida-ne'e mak prinsípiu ukun rasik an ba iha sistema edukasaun. Tanba ne'e, importante tebetebes. Importante tebetebes. Husi imi-nia ko'alia, husi imi-nia la'o, husi imi-nia hahalok, husi mestre ho profesora ninia moris tomak, ne'e la'ós hanesan funsionáriu baibain. Ne'e ninia atitude maka refleta, tanba nia maka matadalan, nia maka ezemplu iha sosiedade, iha alunu sira. Tanba ne'e, ita tenke sukat saida maka ita ko'alia, saida maka ita halo, saida maka ita hakilar. Tanba imi simboliza ba ita-nia sosiedade modernu. Simboliza ba sivilizasaun ida ne'ebé ke ita tenke hakotu liafuan violentu, hahalok violentu. Se ita mantein liafuan violentu, maka ita-nia hahalok mós sei violentu. Ita-nia hahalok mós sei la di'ak. Mestre é simboliza ida. Mestre é matadalan ba ida-ne'e. Profesór ne'e profesora duni. Profesór nia atu hanorin iha TK ka, iha SD ka, ou nia iha universidade, hanesan de'it. Misaun hanesan de'it. Katak ne'e la'ós kampu de servisu. La'ós de'it buka osan. Loos duni ho ita-nia situasaun, osan sei ki'ik ba profesora sira. Mas ita-nia mehi to'o tempu ida. Iha rai ida-ne'e tenke respeitu i tenke karpet mean ne'e ba profesór sira, ba médiku sira. La'ós ba polítiku sira, la'ós ba deputadu sira, la'ós ba membru governu sira, la'ós ba profisionais sira. Tanba profisionais, polítiku sira, deputadu sira, prezidente da repúblika, primeiru-ministru, sira hotu rezultadu husi mestre ida-nia esforsu. Mestre ida ne'ebé ke esforsu, ne'ebé ke esforsu. Hakasa, bainhira Hiroshima, Nagasaki, kuandu bomba Liurai Japaun husu de'it dehan, ema mate barak, ema lakon hotu, mas mestre hira mak moris? Tanba úniku mestre maka hodi fali esperansa ba nasaun. Úniku mestre, profesora, profesór, maka hodi fali naroman ba nasaun. Entaun, mehi erói sira, ohin ita kan, ita tau liman ne'e, katak ita-nia totalidade ba rai. Mestre ida, nia fó nia totalidade dedikasaun. Ita respeitu tebes tanba imi mai husi dalan naruk voluntáriu. Hanorin, maibé hakarak hanorin. Ema seluk simu osan, imi la simu osan, maibé hanorin ne'ebá. I ne'e la'ós ida de'it, iha lubuk ida, sei iha foho. Sei iha fatin ne'ebé ke ita seidauk deteta. Balu 10 anos, balu 5 anos, balu 6 anos. Iha mestre ou profesór nia misaun. La iha riku nia oan, la iha kiak nia oan. La iha partidu A, partidu B. La iha arte marsiais A ka B. La iha isin-boot ka isin-ki'ik. Iha mestre ninia matan maka iha oan ida ne'ebé ke nia tenke hanorin nia, eduka nia, para nia sai ema importante ba nasaun Estadu. Tanba ne'e, mestre ne'e liuliu. Mestre ne'e simboliza ita-nia étika. Mestre ne'e simboliza ita-nia sivilizasaun. Mestre ne'e simboliza ita-nia nasaun ninia avansadu, ninia modernizasaun. Mestre, la'ós fatin ida para ita buka osan. Mestre, fatin ida ne'ebé ke ita tenke tahan ita-nia emosaun, ukun ita-nia an. Para depois ita nafatin tenke liuliu, ne'ebé ke fó naroman. La'ós sai fali sumber, la'ós sai fali fatin ne'ebé provoka labarik sira. La'ós sai fali fatin ne'ebé ke eduka ema ou dudu para i depois nia bele hanoin la di'ak, ou nia bele tuda ema, ou nia bele trata ema. Mestre la'ós. Úniku mestre mak iha misaun ne'ebé ke diferente. Diferente ba hotu-hotu. Tanba ne'e, dala ida tan, ohin ita fó pose. Imi la'o naruk, mak foin hetan oportunidade. Lubuk ida seidauk hetan. Ohin nu'udar ministru koordenadór, ha'u sempre fó apoiu tomak ba ministru, ba sekretáriu Estadu, para atu buka nafatin solusiona ba problema lubuk ida ne'ebé ke mestre, profesór sira hasoru. Labele husik hela. Ida simu osan ho kontente ho hamnasa, ida nafatin hanorin, maibé fulan-fulan nia la simu osan. Fulan-fulan nia seidauk bele simu osan. Ita tenke rezolve. Ita tenke rezolve. I edukasaun la'ós instrumentu, la'ós fatin para rekruta nia ema, rekruta polítiku sira-nia ema. Labele iha diskriminasaun iha edukasaun. Tenke, edukasaun tenke diferente. Nasaun avansadu sira, ministra edukasaun, ministru edukasaun, nia rezultadu husi selesaun seletivu, mai husi profisionais sira, husi hanorin. Ne'ebé ke bele sai kakutak ba Estadu, kakutak ba nasaun. Tanba ninia hanoin, ninia ideia, i mestre ou profesór sira-nia hanoin, sira-nia ideia, maka fó solusaun ba problema ohin iha sosiedade. Fó solusaun ba problema ohin iha nasaun. Tanba ne'e, Ministériu Edukasaun, ita hotu mai husi, kuandu atu mai to'o iha knaar polítiku, mai husi partidu polítiku. Liuhusi dalan ba. Maibé partidu polítiku ne'e la boot liu Estadu. Partidu polítiku ne'e instrumentu de'it. Tanba ita hakarak demokrasia, ita tenke partidu polítiku. La'ós partidu polítiku mak sai fali prinsipál. La'ós partidu polítiku mak boot liu tiha fali Estadu. Interese Estadu, interese nasaun, tenke boot nafatin. Iha oin nafatin. Tanba ne'e iha edukasaun la iha diskriminasaun. Husi modelu hanorin, husi ita-nia ukun ba haree labarik sira, to'o fali tratamentu iha nivel edukasaun. Diretores nasionais sira, diretores federál, la'ós tanba iha ona knaar diretores. Iha knaar hanesan inspetór. Ne'ebé nia halo inspesaun de'it. Maibé nia halo inspesaun buka tuir i buka para fó solusaun. Nia nu'udar diretór, nia tenke buka hamutuk para buka solusaun. Ohin líder, ou diretór, ou inspetór, ou sé mak lidera instituisaun ne'e, nia sai moradór, açoriano. Nia sai servidór, la'ós goza ba saida mak kargu ne'ebé ke nia iha. Maibé serví, buka hatene, buka informasaun, tansá mak nia ladún hanorin, tansá mak nia ladún kreativu. I buka para buka solusaun iha, i servisu ho ekipa. Respeitu malu i servisu ho ekipa. Ne'e importante. Diretór edukasaun sira, diretór ba eskola sira, tenke buka solusaun. Labarik ida bele tuur iha rai, maibé nia labele lakon kompete ho sira ne'ebé ke tuur iha kadeira de'it. Sira ne'ebé ke seidauk, sira ne'ebé ke hetan mestre di'ak, nia labele lakon. Kada mestre ida iha ninia devér, iha ninia obrigasaun para halo labarik ne'e, nia labele ketinggalan, nia labele iha kotuk, labele labarik ida iha tenés kotuk. Sira hotu-hotu tenke iha oin. Tanba ne'e, nu'udar ministru koordenadór, ha'u hakarak apresia i komitmentu boot nafatin para tau nafatin ne'e ba oin. Tuir loloos iha festa sira ne'ebé, festa kazamentu ka, festa iha ne'ebé de'it, mestre ne'ebé ke iha ne'ebá, nia mak tuur iha sofá. Nia mak tuur iha oin. Sosiedade ida-ne'e tenke muda ona nia pensamentu para atu respeitu mestre, respeitu profesora, profesores. Tanba husi sira maka matenek sira. I tenke kuidadu nafatin sira, tanba husi sira mak sei prodús nafatin. Prodús nafatin matenek para fó kontinuidade. Ita-nia kontinuidade ne'e prodús ninia mákina, servisu iha mákina maka mestre, profesora ho profesór sira. Tanba ne'e, dala ida tan, iha eskola ne'ebé ke ita hanorin, labele mosu tan diskriminasaun. Mestre nia partidu mak Estadu. Mestre nia grupu mak ninia vokasaun para atu hodi labarik ne'e ba di'ak, ba rai. Ita demokratikamente, ita bele hili, ba ita tempu hili. La'ós buat lia di fali eskola. Ita demokratikamente ema ida-idak iha pilihan. Maibé asume responsabilidade nu'udar mestre, ninia interese iha uma. La hodi mai iha eskola fatin. Ne'e importante. Nune'e mós, ami ne'ebé ke polítiku. Kuandu husi partidu mak ita mai. Maibé kuandu mai ona asume Estadu, hanesan haknaar an Estadu. Labele husu fali partidu nia interese mai iha Estadu. Ema hotu-hotu tenke dignu i mestre tenke dignu. Tanba nia maka ohin ha'u dehan bee-matan ba dignidade. Nia mak dignifika fali labarik ida para nia hamriik iha nia identidade ho dignu. Entaun, mestre tenke dignu, tratamentu tenke dignu. Ida-ne'e importante ba diretór sira, ba diretór uza enkontru sira para rona malu. I uza enkontru fó tempu para ema seluk ko'alia. Ema seluk bele halo krítika, ema seluk bele fó solusaun. Nune'e mós alunus, ita fó fatin para nia bele halo diskursu, nia bele hato'o ninia ideia, nia bele hato'o ninia matenek, nia bele hato'o ninia hanoin. Hodi ba liuroon para nia hatene ai-horis ne'ebé ke ne'ebá. Nia hatene oinsá nia kuidadu balada sira. Para nia iha pás ho hakmatek, se balada de'it nia bele kuidadu, nia bele haree di'ak, nia labele to'o fali hanoin para to'o ho ema, halo violénsia ba ema, hakanek ema. Ida-ne'e responsabilidade, obrigasaun mestre sira, profesór sira, profesora sira. Tanba ne'e, ha'u hanoin mak ne'e de'it, hakarak dala ida tan, imi mak iha asuwa'in sira-nia ain-fatin, para hodi ita-nia rai ne'e ba oin. Imi maka hanesan ohin imi-nia kompromisu, imi-nia juramentu. Juramentu ba Estadu ne'e boot liu. Nia boot liu maka juramentu iha igreja, maibé juramentu ba Estadu ne'e mós oran ba imi-nia juramentu. Tanba ne'e juramentu ne'e la'ós problema lee, la'ós problema ko'alia, la'ós problema formalitas, i depois hotu tiha nonook. Juramentu ne'e ho 300 pessoas mate ba rai ne'e, ninia raan ruin. Tanba ne'e ita-nia kompromisu. I ne'e mak ita-nia integridade. Ha'u-nia hakuak-hakuak tanba parabéns, orgullu ba família hotu, família ne'ebé ke la mai, maibé ohin ne'e ne'e, i hein katak mestre, profesór sira iha fatin seluk, ita sei fó pose nafatin. Neineik, ita sei rezolve mós ba sira ne'ebé ke voluntáriu, maibé atu dehan katak ita tenke garante mós kualidade ne'e direitu labarik sira. Tanba ne'e tenke hakat tuir pasu a pasu, aprende nafatin para sai kualidade para ita iha parte ida, ita akomoda ida ne'ebé ke voluntáriu, maibé voluntáriu ne'ebé ke ita akomoda kualidade para atu garante direitu labarik sira. Maka ne'e, dala ida tan, parabéns ba imi hotu, Maromak fó bensaun ba imi hotu. Obrigadu. Dala ida tan, obrigadu ba Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór dos Asuntus Sosiais, Enjeñeiru Señór Mariano Santos Sabino, ne'ebé mak ohin hato'o ona mensajen furak tebes ba ita hotu, espesialmente ba profesores sira. Ita-nia basa-liman maka'as liután. Loos, profesores sira, ita-boot sira-nia an, ne'ebé mak ita-boot sira hola la'ós sai hanesan fatin ne'ebé mak atu buka osan, fatin ne'ebé mak para servisu. Maibé ida-ne'e, ida-ne'e hanesan profesi ida ne'ebé mak ita-boot sira hanaran tanba. Hanesan ohin ita hotu rona katak profesór sira mak sai hanesan bee-matan iha nasaun ida no iha sosiedade nia leet. No profesór sira mak sai hanesan lilin no naroman iha nasaun ida no sosiedade sira-nia leet. Ita-boot sira mós sai hanesan naroman, lilin, bee-matan ba ita-nia estudante sira iha ita-boot sira-nia karreira profisionál hanesan profesór. Di'ak, ida-ne'e maka rohan ba iha ita-nia transmisaun direta ba iha serimónia pose dos profesores iha tinan 2023. I agradese no obrigadu ba servisu maka'as husi Ministériu da Edukasaun hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika hodi bele realiza pose dos profesores ba tinan ida-ne'e. Ikus liu, ha'u Nídia Fátima. No ha'u Rosa Soares. Lori ekipa produsaun RTTL, hasees an husi ita-boot sira-nia sorin, i dala ida tan ami-nia parabéns ba profesores sira hotu. A luta kontinua ba iha ita-boot sira-nia an, nu'udar manorin ne'ebé di'ak ba dezenvolvimentu rai Timor-Leste. Obrigadu. I konvida direta ita hotu atu bele hola parte kokteil ne'ebé maka ita-boot sira hakmatek iha fatin ne'e, depois maka ita-nia komisaun organizadora sira bele oferese ba ita-boot sira. Obrigadu. Dala ida tan ami konvida mós ba iha bainaka VIP sira atu bele bá kokteil iha meza ne'ebé mak prepara husi komisaun sira. Ita sei iha mós animasaun múzika hodi diverte ita hotu, espesialmente ba iha loron furak pose nian ba iha profesores sira. Di'ak, ida-ne'e mak ikus ba. Konvida VIP sira bele hola parte kokteil. Di'ak, ida-ne'e mak ikus ba serimónia tomada de posse ba profesores hamutuk 820. Hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ho ha'u-nia belun Senhorinha Pereira, fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post.